الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا إخوتنا وأحبتنا في الله، السلام عليكم جميعا ورحمة الله. O da be su kuɲi, na be su xanta, na be su mama, na be su jura, nan duwa be su da, na duwawu mundu be su wa. Lenki sibiti ɲaane. Mina xason pillo, hijiriya nga, astaghfirullah, naxan xaso ke ta ke. Naxan xason pillo. Hijiriya nga 1442 do sino filli. A ga gemu juwan xason 11, 2021. Wa taxu ke siyonu 10 jaabinden kamma. Lenki xa dunu 10 ay 20 fe. O billa ga rono ke siyonu jaabinden ŋa. O jaatigi gondo faba yigon fatiyen faran na xunjo foyi. Baba Ali Hasana Sumare. Mugu Murtani gidi maxa joguntoro. O ga da ken cino yanqa yayi. O xoni Isiyaxa Sumare ga Espagne kota be ga xolen. A ga do xiri a do gebenon do debencu. O duwa joguntoro immen da immen cuda. Kalle ni masibo ɲa biranton da surtout xirisin kalle. Xirisen ga saxu. Tuwaxu gabe saxu, xirisen ga na saxu, noxodun xullaxu gabe saxu, xirisen ga na saxu, fitina gabe kallen cabun caxu. Arna hinne xirise ke i na ko memoro ndada, joguntoro debugumu alimaminu, deben tonxongun naxasi, deben lemmu, deben mukkunu, duwa ga da, xirisen xanne, Alhasan, en xoxone Isiyaxa Sumare, Sumare. O na raga Alla gollen ŋa. Alla nda pappankini a da wutu. Alhamdulillah. A xoro, a xoro, a sage, a xoro, a sage, a xoro. Anna di wawu njofandi xabilan kutten cuwa. O billa ga rono ke siyonu jaabinden ŋa. O ga fillandi be konno. Axi yegoti men janŋe imman kara burenda tampindi. I da duwawu mundu be suwa. Sere be tana ga na ni, sere be ga na nga sahare to na me dema. Anna wara katta limonu ku ya Rabbi, ya Rabbana, Alla ga na saha ɲaŋa da. O ga hi sikkandi be konno ke siyonu jaabinden kane. Na simmo yegonu kullo xa xondi. Ar na ɲa xa xu lalinginte, na ɲa xa xu barakinte, na ɲa xa xu sende, na ɲa xa xu linge. O do uyi do sahanaro, o do uyi do sahana buguti Alla hormanda barake. O da Alla ɲaga jalla fi ulah. Silami suga ke ŋiɲe wure arna hinni a na kummen muro ndirana a na sakken ne wondi da yello sirundi siruɲi fane gabe. Silami suga saqa watten texeni yelle Alla na saha ɲaŋa dani saga jama tuku barake arna bagan. Silami suga kasondi anga bittenga anga lixiyendi Alla toxondi farijal hammi wal ghammi. Alla na kasorankon bagandi na bitten bogi kamma. Sere su do hamme ga terene, silami ɲagananga, ayi gumma yaxari ma Alla ni hammi jarandana. Ayi no hamminun jara, tambo hammi ga sere be, ayi nan tambon tuga. Yaxu hammi ga sere be, ayi nane wondi. Terende hammi ga sere be, ayi nane wondi. Saha hammi ga sere be, ayi nane wondi. Kombo muri hammi ga sere be, ayi nane wondi. Baki mundi hammi ga sere be, ayi nane wondi. A konti manga tampi, hoho gani hammi ɲayi. Ya Rabbi, ya yel Alla ga nara ga nane wondi. He su ga na dangi kalle line arnane wondo da. Ello sirundo sirunda Alla ɲi fanega, fanega be. Ke su hana be ga yere, sadiquhu idha ra'a insanan fi manamihi. A ti me ɲange ɲantine ke su o kettirindi. Nanti yala humma wo. Sere ga na kuyi fureyi ɓuraxundi. A ga tandaŋani daga yanqi ke yitteyi. Gunne ɲitte ɲaɲi de. Daga yanqi ke yitteyi. Awa sere njarana. A wara ga na kaman na ɲanqi ke ɲittey ba. Sere ɲankuyi furenŋa. Yara humma keta a kaman xajinte yani ma xajinte heba, en tout cas, a kenda fureɲa wari wuraxundi. A ga ta dangani, heyte fulana daga wanqay. Gunnen ɲitte ɲani. A wara ga na in wanqay ba aljawab. O na ti axi ke dangani jaabe, la na'khudhu dina min ar-ru'ya. O nta dina wutu kuyuwa. Dina, o nta wutu kuyuwa. Xa, key tebe kundu, a hure ke ga tadanŋe daga wanqay. Ora wanqine. Surtout a ga na a ga tu nanti ke ɲitte wo ho jarana. Hari a ga na ga nta ti nanta wo ho jarna, xa a ga na ga ti nanti i te ken nta ho ɲaana sere yi. A daga na dabari. A daga na ɲanxay. Bawo Alla dali hoho ga ŋiɲe ke kamma, i da taga o ya da. Donc, a daga na dabari, يجوز أن نعمل بهذا شرعا. A wa daga na o ngol ɲati ke yi, bawo hobe ga ŋiɲe ke yaxen kamma, i te hotana Alla a ra taga o ya da. وكذلك جميع الأمور يجوز أن نعمل بها شرعا إذا رأينا في المنام، ولكن بشرط أن يكون ذلك الشيء أو شيء جائز في الشرع. An ga kuyini ke be yi, kudo o n katu golliɲa ti kuyu ke yi, a ɲi kuyu ke ga tanna ke be dabari, a ɲi a ga daga na sariya noxon di, hari kuyu ke ga ma ko. Xo an ke misale sasa kundu. An kuyi fure, a tanda ke itte fulana kutu, an na wanxay sahare ɲaana. O tini basun dayya. O ma ti basun day do fure ke ga da kinanga de. O do an ke bille ga kuyini fure ke, Alla na ko. Nanti ŋiɲe ke kamma fofo ga di a dago, i da tago ya da a dago da. Ken xayda xore. Fure ke xalle ke xayrono kiya di a daga. Sere ga na kuyan paba hure a tanna Qur'ana xaraŋen de Alla n paji de Qur'ana xara. An na xaraŋa. Parce que Qur'ana xaraŋe sariya nda mun na maxa kuyu ke kan. Xa an ga na kuyi hoyi, furen ga tanna ho dabari مما لم ينزل الله به من سلطان. Alla ga ma dalile yan xanne ti ke be, a dalilen nta Qur'ana, a nta hadithun ŋa, a nta nususunun ŋa, nan tanken kuyu fureyi, a tanna ke dabari, an daraga nanga dabarini, ti fuye, ti fure ke kuyunduron kawante. Nasumandin pamu. والسؤال الثاني, ke su wo hillandi ɲa hayere. تزوجت ابن عمها الشقيق فلم تجد راحة في النكاح. I yaxi i haba tugunne ren ɲigo ɲayi. I haba do a haba saxe habe. Alla ho gani tonŋu, i ma tumay su kita ke yaxu di. Wacce i la hene yaxu ŋuruja. I ni me kita, i haba ni me kita. I haba tugunne ren men xa ni me kita. I haba tugunne dunŋe, i kine ke faba, فوافق عمها. Ken dunŋe, parce que a ya nda yaxu ke tafu. A ti ke da yaxun tafu an na ɲaxangira ɲigo. I da yaxun tafu do an nan tuma an lemme. Xa ga ɲa tampiye ŋan kamma kunduwa. I ya nda yaxun tafu an ga tanta to xadi an tonŋono. I na yaxun guruja. I haba bara, i haba ti yaxunta gurujene. I xanne ke haba ti yaxunta gurujene, haba tugunnen nta gurujene, i ken da yaxunta fu, i ma tafu do, lenɲaxare ke li tambi, lenɲaxare ke haba tanta gurujene. فما الحل؟ أو فهل من حل؟ I bakati kan gille yere, الجواب. O na tanangani jaabe ŋa, wa xiyaratan pa abadan patugunne, هذه هي السوننكية. Soninkaxu ɲimme veren bayi geya. فجزى الله كلا منهما خيرا. Alla ga nan pa abadan patugunne so a ga na hoho baraji di ti xeeriya. Yalli Alla ga na hammin no sunan do toxe mogan kamma. An patugunne ga da kebe dabari jo, an xawa kiya dabarna. Ayanda yaxun tafu. Haraga ma yaxun tafu. Woli ɲani. Ado, an kina habana ya. Yo, a yalla wa ke hi tonŋun konno. A na yi an paba ga na tingiri mo yogodi, moxo yogodi. I kene yaxun bagandi. Lemme kuti yonki an patugunne ken maxa daga ɲuxute kita i gijin mendi. Mari, a kenti ay yaxun bakka. I ke anda yaxun tafu, i ma tafu do an nan tambi yaxun bakka. An paba ga ti yaxun ta bakka. Parce que a ke ɲare menanga. Il faut an patugunne ke na tuwa, nan ta an paba ŋe yaxun nan bogu. Soninkaxu ɲimme hay ke ay mene. Kebe ganta gemma ŋa na gemundanduwa, kudo an cumpuranke ke, ho maxa ra giji men noxondi, a ga hoy, gannin konda sumbu ɲa hasu hohoy. Sumbu, i da hasu hohoy. An ga ri ntindi a de, an ga ti o ga da kebe, an ga xa bakati kille be, فالذي نرى. Nke ga da kebe wari nduwaxun nendi, noxodon xullaxun nendi, an ga tu nan tallanta sabarni ke tora kamma, an paba tugunne ke batu, a ga na yaxun bagandi. An nan me kita, an kina xa ni me kita, وذلك لأسباب. Ho be ga ni n ga da ken konda ko do sabu no sabu hana, nan jabari toran kamma, a xoto ɲande. Nan jabari toran kamma, a xote, xote, xote ɲa hay kun. Yaxari nga be hay ke sasangani wari, an na simma, i saqa watten texe ɲa di, a ga ken bire, Alla nte hote lono kun kitten di, farampareyen do, neman do, dejeyen do, fatanpunjen ciroyen maxa, toran ga leqiya, butumbuyen ga leqiya, hammin do hammin ga leqiya, yogonu jare i tampi da wara, honta nga ho, dogotoro nga ho walla. Dogotoro kebe ganganta walla, hammin do hammin do suno, na muyi toran ga mane yebe. Wa thaniya, sabu yillandi be, nga tan nan patugunne batu, an ga nan dallante muɲini, a batu gana yaxun bagande, عمك هو الذي أخذ النكاح. An patugunne na yaxu ke tafu. هو أهل الحل والعقد, a ra wasana. Fofo nta bakani. Wa thalitha, hi sikkandi be, sabu sikkandi be, nga ti an na yaxu ke bagande an ga nan dallante muɲini, حتى لا تضيع حقه. An nan maxa daga kodan kina haqqun kinne, an do Alla ga walleme. Sabu karagandi be, nga ti yaxu ke nan bogu, an nan maxa daga perdi an pakkatindi. An nan maxa daga perdi an pakkatindi. Yaxare nga be haga taxuna muyi, kinanu kuba, kinanu battenga. Gabe yi doro men kiniya, i mone wadi go ngana kellandi ma la gara kota. An daga bak. Na bamba. Sabu karagandi, masha Allah wala quwwata, nga ti an nan dunyan patugu na ma yaxun nan bogu. An gana hayan paba immene yaxu ke bakke ɲamunda garanta konno. An babanu ku hay vere zoni ngo ɲaye. Ko na munda Alla ɲaxara na ɲi toran. An paba ga ti ay yaxu ke da bakka. Soninkaxu ɲani, wallahi an paba ntan tora munda. An tumayen ga ne ke yaxu bakke ɲani, an te yaxu ke bakke munda nan kota an paba yi de xa soninkaxu ɲani. Sadisa, hi ɲerundi be nga konnanda, igu nangaba. Ko yaxarun xa ga ngaba moxo be. Sere maxa ŋuyin perjini do igu bane kotiya. والسؤال الثالث. Kesi wo sikkandi ɲa ha yere. كانت حملت من الزنا حتى ولدت. I ɲi ga himmiya, fare ɲankari maxa. I da noxo bure ɲa kita jeniye, mi ga sarni. Walhamdulillah, Alla di dema. I go yogo di mundu, xa a tuwaxun day nanti de mi sarene. Yala humma ke tawo, i la hina kona da, i wa kanna i gana kona da, maxa dagi xanuyen naxasi bakka maxa. Wa i go ke i munda buru, a ni munda de, sage a ni munda. I la ha konna da nanti jambaye masiro, i de mi sarene beran, i de mi lemburen carana. Walla i maxa kona da ba. Aljawab, o na ti jaabe ŋa, غفر الله لنا ولكم. A na xafaro da xa su da. ورزقنا الله وإياكم توبة نصوحة خالصة. Alla ga no da xa warjaxa tubu noxolun xulunu tubu sire. Wa thaniya, nga hillandi be konno. N kayfi an kine ga ma kentu moxo be. An nan care manga sarne, manga ni an ŋarjaxe manga sarne. Xaddi buɲa latume iba. Hara gane xaddi bunga latume. Maxa gu noxu ke soro ku tangante ɲani buru, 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 pour i xente munkara. Noxu ne goro gane ke, ke xara moxankinay kamma. Yogoro na Alla ɲagane maxa hari xa ga latuwa, i maxa pasi ɲa kutu, i ndagan kina sagata, na mullingada. I don't know why. A ga kora tunu, nan danɲi ga zare. Ken di lasam. Warabi an ga tandi, o na ti tongu ɲawo. Ko ken da baginda ba. Mbay ke be tirindini kundu. Ama baginda. An ke mbajun na an tirindini ke ayita. Xa nan danki na kora tunu kammo, an xawa na tuwa, o ga na tongu ɲa kome da ŋani su, ken be tin cubare. An na yan bi maxa ken kara. Warabi an ga na ga tandi be ko nanda, maxa ko nada, yo an ke mbajun bayere. Ni xawa na ke ko noto, maxa ko nada. An du toxo Alla suturan ŋure. Annabi ɲimme nga kanu sere be da i motonu. Ama kanu jirigu dabara non dare. A kanu benu ga du haybana. An do suturi. A ga ma tu, a ga munda, a mullinga. I gun dabara de. I gonu ga na tu, nanti hari yaqqen de misarane, i ga munda. Fofo ntay, xa yogono hari ga ni yaqqen jeni yen canganta muguwa. C'est fini. C'est fini. Yogonu hari yaxare ke yaro ɲana yimme, inta katta, inta walla, inta toɲana, inta kumani haqqunga. A xanu ye ɲaranta xa gilli kattay. Yogonu su. Ko yogonu su xani watte ɲa wo. Su xe. Maxa kada lew. Maxa kada lew. A do maxandu yaxunni. A ga na mugu bire de, a ga na ndirindi. Ken xa digamen ŋa no ken bire. Wa suwalu rabiu, ke ay ke so na ga tandinga. I yaxiye, i yaxi bu i ma re me go ay. I ma sarada. I kiina ke fati, a fati ro sana ga tambini ro sino tummi. A ma ɲi na futten kini, i ti yampa futte ke. I da an na mugune, xabari harandan ke lenki a fati, tambini ro sino tummi i rigi, i mi taxen kita xeyen. I ga ra xeye ke su kahumeyi, nanti wa xeyen taxandini, a na buru kusuni kahumeyi, i rigi sino sikki, harandan ke lenki, i ma hari koporo baane wari xeyen. Ma kalima o maxa katta yigun ŋa ba, walla katta soron ŋa, katta yigun ŋa ke, bo yigu ɲa gollene ke. Yaxare xara ga nta sere kumana xeye, iyo yaxaren xara wada. No kinan tangote a kapitali ŋa, a na da garasi kaye goy, a na ti kinara kiniya, mana kaye tunum paraxu. Masha Allah, la quwwata illa billahi. A ga na kun kaye tin haraxu amma ga. A ken bay poste ke. Awa xanne muku. Awa nambaran killun cu muku. Awa polisinun cutu. Awa jujunun laxetu. Awa merinun laxetu. An gella wa ken pankana luwankara. Wona me ɲini hankanne ɲa kunna xure. Al jawabu jaabe ŋa rahimallahu jawjakki. Arna hinnan kine ti Allah hinne yurwande. Ado silami hurencu lew wa saniya. Nga hillandi be kono takke ɲanan dan kina xeye ke bo yakke ɲanan. A yakke ɲanan. A ga fatini an na kacce ɲa. Xemaxandelle mo yogon wano ŋani sere suranta kumba gandini xeye noxo na wa kappiya yakke no kine. Kumba ane hede. Xa xo ha yakken xibare ɲa kamma. Sere suranta mba gandini xeye ke di sariyan kara. Ira wa yaxara xun karnanga de. Ina taxan xarisinu. Walla mina honne kinanga. A kabante ɲani. Inan pakke ɲa wuttan maxa wa thalitha. Nga sikkandi be konno, masha Allah, la quwwata, nasihatun min al ikhwan. Noxulun kulla xo be go maxa katta axno ke xeyen xibare. Taqwa Allah fi amr al miras. Onan kanu Allah xeyen xibare. Yogonu wari kunta xeye ke taxandini me a lew ucilate. A ɲi mena ke tambixi ro sino tummi. Allah ga ma kude ma kura waɲini, i kitte ma kati hari kopporo ke xeeri. Yogonu kunta xa taxandini a xa da bada. Yogonu wano ina taxandini, na taxandini moxo be ga liŋi da. Yogonu wa ina xemaxandalle mo yogonu kuma. Yogonu ini kumana lew, xo angen nanke Muhammad hari kopporo ma wori. Yogonu wano kunti kunŋa, ina honne a kinna, ina nkitirankunu. Xe, Allah yimme an da xe ndaxandi kamba do ɲeni kamma na xe kata annabiya. Warabi yan nana xa tanni, ni ngana xa tanni be ko nanda. Sabunu be nu gara wa seren kamana. An nan pati sangana ti xe na bure. Sabu hana taqwa Allah. Nan kanalle alladhi kamane be la yu'jizuhu ahadun fil ardi wala fis sama. Sere sura ganta Allah hirni kamun no ŋiɲa noxoni kanay de. Kanay de. Wandi xe ngara de. Wandi xe ngara de. Allahu akbar. Matu hoho garo sagondi Allah wa thaniya. Nga hisabu hillandi be gara wa seren nemana. An nan kanu xe ŋa an nan maxa wandi xe ɲi ga al ilmu bi anna hada zulumun. An na tu nanti na soron xe ɲi ga toɲaŋunden ɲani. Toɲaŋunden ken xala ga rumpeti fofo ya ganta ni mise ɲa ha konnanda. Wa thalitha, sabu sikkandi be gara wa seren kabana, an nan maxa sangati wandi xe, takke ganta maxa an nan maxa kiɲay, takke ga maxa an nan kempan kallen bane. An na tu nanti sere be gana xe nabure ɲa yiga, a tora ɲampuno a na hanga, gelli matina hayi menda yo. Anta na hana nan dorono. Allah hanga lanni kahume anni rokkadi. Kota bane kunkuru an na kusa karanna daga. A kontoronu, a wan kamma xaburan noxondi soronga ne me warabiya. Fina xatandi be gande mana, an nan maxa sangati wandi xenga. Masha Allah wala quwwata, an na tu nanti. An gana soro be ru xen xalisi ɲigandi toɲane. Toɲaŋundana nken xa duwa ngenta bayini a jabiniya. Siri wo sere ga da wandi xe ɲiga. A ga na tan kamma, ya Rabbi Allah. Allah ndema, Allah din toɲa, Allah kitinda naxa. Allah kitiniya. Parce que an da toɲa a halale ɲani wa khamisa. Sabu karagandi be gara wande mana. An na maxa xe ɲiga. التفكر بأنه لا يريد أن يفعل بولده أو أخته مثل هذا. An nan cimme, sere be ga sanga nati wandi xe, yaxaren xe ŋutu, a yiga, Allah ɲaxare, nkina gana kara, an ga monda ina kuma xeyenŋa, a na harame anta monda na kaba xeyenŋa, an ɲaxe ke yaxare xabi kunda an ga kabana, kono yogo Allah ɲaxare ni, maxa yaxara xun koyayi, maxa xarambala xun koyayi, a ya honi halalenŋa, maxa wuta maxa. Wa sadisa, i tumundi be ga ndemana, an nan cimme an nan maxa sangati wandi xeyenŋa, an nan cimme kubenu ga kara, i gara duna toxonan daga, na duna toxi hallan na tu nanti, O ga ga dalla moxo moxo, mono gollon xoro a mon daga. سوف نذهب كما ذهبوا. O daga na xoyi ga daga moxo be. An na xusa duna yimme wara lew. An na daga ɲimi Allah, an na buru, an ɲaxu, an lemmu, an kompo, an di toxan palle. Duna ma garanti de. Allah hangallandan kompen daga kota bane watte go nan lippa. A ra wa ɲi hari kalle mari mehina, watte go nan lippa, an na kompo dun gawu, keta watten paga dallaga, na bure kebe gundanga dawtu, wandi xeye ɲani, wandi halale ɲani, wandi bera ɲani, wandi kompollu wasi ɲani, an xoxonon xasinu a ga di xali hanga, an ga taxidi, a ga tusen xasinu ɲani, an ga taxidi, xa kesin xasinu an ga taxidi, an danna hana bire ben, kota ba an na xusan kollon xoro, an na bugu, an na daga, bo duna, kalle keno junuwa, a garni kota be seren datu, har nanga kam pakati seren datu, seren da kalle le ya gadin dona sher, seren da kalle mburin gembaran nan garanga sillan derenga. ألا إنما الدنيا لدار زلازل. Sillan tongana. ألا إنما الدنيا لدار زلازل. Daga sillan golle kunduwa. ألا إنما الدنيا لدار زلازل، ومن عاش وقت سوف يلقى مجاجاة. طويل عليه، طويل، baytan gaɲi ngollanga. طويل له دون البحور فضائل، فعول مفاعل، فعول مفاعل. Jenni kay. وسؤال الخامس keso karaga. وسؤال الخامس keso karagande a ti haban fati. Milenŋu karagiya toxo a do 158. Nan doroxoto i haju jeje ɲaxe hara ganani a ganta jongini sunxasun ke siwoy. Milenŋu karagi 158 i faba ga fati a ra ke ɲa toxo. A di kagu ɲaxarun pilli toxo xoyi kun manu keta. A do lenɲugu kabi, astaghfir, ke ɲa. A do lenɲugu kabi, a do lenɲaxaru 11. Ila hina ke xeya taxande aljawab. Wona tandangani jabe nga ya akhi fillah. رحم الله والدكم. Allah gana hinne xa fabay. Ti Allah hinne yurwante. A do muslimi hurencu lew. O da ɲaga haqe tarde nga ɲa. An ga da xana jaabi haqqati be, Allah ma kita jaabi ken paqqati. Wa thaniya, o ga hillani be konno ke xe taxande, farlangume bane yani, aya gani xamanu ku soro filli. Na bu yanda gara saxu segu wata, million karagi, 158, a taxandi segundi, a gemme 146. A xamanu ku soro hilli taxe, 146. Sere yimme suna, masha Allah, wala quwwata illa billahi, 73000 kita. Amma tugu xamanu xalle ngana bugu xeye gedi, haqqe be ga toxo, toxo, million karagi, 22000. Lenɲaxaru ku soro 11, lenɲaxaru suna 35240 gode, a do santimunu 6. Lenɲugo suna 70000 kita, masha Allah, wala quwwata illa billahi, a do 400, a do 82, a do santimunu 2. A taxandini kundu. Wa su'alu sadisu, ke so tumundi ɲa hay. Takhasa ma'a zawjatihi. I di kagu ɲaxare ɲangaja. I ta dangani, i da ŋara warayu sikki. Daga xa kandi i da ŋara warayu sikki. Awa, i go ɲi ti i ra ndaxa yaxare ke sagandini. Ma do sere tana gana yaxi me birebe. Ken na xollon taxa yimmen. Ken bire na kata wutu. Bo yimme ti de wara warayu sikki. I go no xati ay. Ken na ngana wara, an da sagandi, a ɲilla walla, an da sagandi, a ɲilla walla, aha, wara win cikki timme, xa i ke di suko, dome ta, wara i bane noxo ɲa, i gonu kun tira wa sagandini, hono xa kiranta sagandini, i tina ke ɲa tirinka, i na ke ɲa tirindi aljawab. Wona tana ngani jaabe nga axi, an ke si won jaabinden kana, o da mama, an ga da digan ciru benu ko, nan to xibaru nga gemman, Allah da o hilli nganda, o da Allah ɲaga yelli, Allah ga no dan xanu. Yelli Allah ga no dan xanu, no da xa su xanu. Na o su taxundi me xa nano Alla hinni. Sere ga na sere xanu ti Alla, yaxu he a ga xa naxa, nabure he, a man pasi, a man nondi goliɲanka, debugume he, an ga tini a din ku taxura debenni, a man ku nanu, pakkillemme, an na xanu ti Alla. Xummane, xummane, benu ga na me xanu ti Alla, tugado hana be gi maxa, alqiyama xummane, sama sige, fo kebe ga kosini, kunta kosini. I ni kun mulli ŋalla arjanna siran mulluɲa yelli arno rono. O jullew. Nga hay sikkandi be ko nan yaxare ke haramina maxa. تحرم عليك يا أيها السائل إلا بعد زوج. Yaxare ke an daraga nan yaxare ke rondi. Ma do yigo tana ga na yexi. Ken ga na xollonta xa yimmendi birebe. Ken bire an ga munda an na kata wutu. لأنك بنفسك قلت أنك طلقتها ثلاثة. خلاص، ما فيه كلام. Bawo, an ɲimme ti an da wara, warayu sikki. Qur'ana ken xa ti sere ga na yaxare ŋara warayu sikki. An taxa tella na wutu, ma yigo tana na wutuwa. Har ken xa i fo ken na lota ya de. Ken na lota yi an kiɲayi. Ken na xollonta xa yimmendi. Ken dimma keta kina, xase ke na kata wutu, i ga hinna memun. Har ken xa maxa ɲa politique ya de. Nanti xo an da kaman nan he, i go, an cere ke, a ga di kagu ɲaxare be wara, a nimisi day, ha, a nimisi day, xa ɲaana gammo, a da wara wara yo sikkiya. Sigo, a ga ɲa kundu, kasi ken daga yaxare ke mundu, i na ɲa xoy haju ŋa yaxare ke, i na mundu, i ga na rondu, i ga na kiɲayi, i na wara. Sariya ŋa na tulu ke, ke yaxu bakka. I na ke xili نكاح المحلل, xallu jabi no ɲa رحمه الله، ولو مع نية إمساكها. Hara ga na kama ŋa na ŋanniya, nanti n ba yaxare ke yaxini, kudo n kapalle ma ke yakke ɲani, a da wara ta sikko, a nimisi dayi, n bagala ha wutuwa, kudo an na burati ken maxa, na ŋa na ro tayi bane na wara, kudo a na kata wutu, xallu jabi hara ga na ga da ŋanniya, nanti ha, i ha wutu ken xanne ya kamma, xa ga na gemi sahabayi, i nta walla de, har ke ɲa yaxu gel da sahana. Iyo, ken bire keta. Adi me tan na wara tanu sikke ta ahi. Diga men kara. Arisalangu men deren رحمه الله. Arisalangu men di وطلاق الثلاث. Warayun cikki. في كلمة واحدة. Ni ro diga mbane no. بدعة, بدعة. Ko an nan gemi be kullan bagara ko. Bidiya ɲani ke. ويلزم إن وقع. Xa bakiya ke maxa de. A ga na dabari su. Waray ku sikki ɲana. A ga xo sere ga na yaxare ŋa na i ni su noxon di. I ni su na yaxare ŋa na i ni su noxon di, nta kabande ɲa. لكن نحن المالكيون. Wala ndeke sahana. Yo, ken me ɲa hay ke, nanti yaxare na ŋa ni, i da ŋa ra, warayu sikki. Nan kusa ko kalima bane noxon di. Sunna ŋa ra ni moxo heti ke. Sunna ŋa ra ni moxo. An na yaxare ŋa la kabane. Ke xa ŋa na walla. Amma xa ɲa ga farla di. An na walla nan ceno. A ga na seno birebe, maxa an ta kiɲene yi ken cen na xudi de. A ga na seno ta, an na wara. Kudo idda moxon na je wada. Xa ŋa na xusa wara, wara yu sikki, an da kota bane. An da bidiya ɲa da bari xa wara ke ta na de. Alla nta ke yaxare wutu, i fo an ɲaxi sere tanayi, ken na njofayi, ken na ra wara, an na kata wutu, وسؤال صعب. Ke si wo ɲerundi a yaxare go, a ti taxalle ɲaxare go, ani maxa di bitta di toɲa. Groupe yogo ani maxa, yaxarin duru ga groupe keni. Ande mugu de, ما شاء الله لا قوة إلا بالله. I ga yaxundi ga mun konno groupe keni kuwa. Xibaare be ga n xa wurunu i go di yakke naxa. Ande mugu de, keta Alla ko sa kiti, i ke wo joyo go sanki. Bo i nta munda digan xanne mugu groupe ke ga ma kori, digan xanne kun xempe groupe ke ay. I ke wo jo ɲan canki maxa. I ke taxalle ɲaxa da ke wo jo mundu a de ma ga kitta. Ra terengandi gida ɲigo ŋa fayde mi kina ga terenga. Awa tere honta baki kina ka mani kina xilliyata nantini kina ni sumundi a bo kunda ro kundu. Ke yaxare ken tuwan taxiya, binne tun taxiya, xulle tun taxiya, gille ya depi mana ha hoy. I da suxana batima bane yay, ondu wida, i do kompo mundi ɲa hayme, i do ke yaxare na ɲime kamma i ma moxo ŋa. I di gongon gata, i di gongon gati kina xay. Téléphone ɲa na di kinana. Ma ti soro sikkiyana, batima keyba, yaxarun banu ku xilli, kun paju gana i kinay, i na ko ni mera. Xa ke ɲa ni kina xilli xo, a kina gani. الجواب. O na ti yaxare ke dangani jabe ŋa. Haqiqatan, a garan ku, yaxaru kuran kun cittin dambu. O gana ko ana ga torno xa maɲa de. Na sitti muni. Nanti xana me xaranŋundi yaxun ŋa. Koni yaxun beti, haybe hiya. Ya Allah. A ma ɲa, xa ma xa ŋuɲi. Xa ga na luwa laxa sitti ke yi moxo wo moxo nanti digan xanne maxa bogu a bakka. Har digan xanne ga ma bogu, yaxare gora wa teren kandini kine. Kun digan dambu ke tawo, wandi yigo sunta ke mukku, wandi yaxare laxen ŋa, an ga nta ho simmana. Xa kun do ku yigu tuwo. Xa problème su ga yaxaru ko, problème su go da xa daga ke ya hay. Xa kumpay higa be ɲaana, ani xa da jamanen kara, xa da kan kara, xa da jamanen kara, xa nta tuma hiɲa, xa kumpa sangantan gonnowa. Yogonu wa xari xa kunna tewnuwa. Ndeyra men cidini, manna i dangini igu ŋa bire be, ani sidi. Gana taxu bisi noxondi, a kala ke moxon cire ɲa hay, a kala ke gemunde, xa na musa ti wa kala moxo la gana gemundi, xoy gani kitte ke wutu, igo nanon bayi, ar xo ani wari. Xa wa hi gabe gabe ga ɲaana, a xa nti wuretu. Xa dan ku sittin dambu ko. O maxa conseil kuy. Sitti ke digame ɲa ma garanti a bakka. Sere be ga na lahi an na yaxu moxo ɲa tu an ga tikkiti an kinay moxo be. Xa da taga yaxarun ŋutu, my friend. Xa da taga yaxarun tirindi. Ne ga ɲaxu ganni, kunna xo kallu ŋora mano. Gida ɲaxu i tirindi, i nan tonŋu yaxun moxo, xa na sitti ŋuɲi, yaxarun nan digamu kendi, an na ke ɲaana kunduwa, an na bakka kunduwa yi, a xa yimme na fayita. Golle heti. Golle heti ya mene, ɲa ha ko nanda ko. Ali Umaru Ture arna hinne. Yaxuni sutura hiɲa. O kura ke ɲa haybe hinŋa. Amma moxo ŋari, ke ya hay mene. Yo, kebe ga muronde keyi, xa dan ke sittin xibare, yaxaru be nu digan xannun ga sankini, a na ga wo jobe geyni kati turuŋen ŋa, a na xusa sank. Walla yaxaru benu, i ga taxunu, na du vidéo, vidéo bure, na du filimu, filimu bure, na du photo, photo bure, a na daga sanke maxa do duna noxon ŋa. Nda wari, ke su kite kurullahi, a yan pasu astaghfirullahi. Sariya no kaba ke ya. An ga na kebe ko nan di ke yaxare, a danŋo jolla ga da sanki. Ken xa kabandi an, Alla do kaba, o maxa hiburun sanki. Yo, an ga dangi na da wa konte kite ke. Ngere simma an ken dangi nan tan xibare ke, saxundi saxura hina ba. Manki na ke ma ke ɲa hohoy. Ngere simma ko an pay ke ɲa ko no ko nan dangi na da ɲa bone ɲa maxa. Ngere simma an dangi na da nge xibare hina. Igo na tu nan di ya kendi gan kannen canki do dunayi. A ga yaxu ɲa moxon ko no. A na igo ndor no are. A ga ke ɲa woni saxura hina ba. Kembiro na ko su digamu nan kina do. Yaxare ke xa ga ragana, a ga ragana, na ga tele ho. Ko na tuma a ga na ke ɲa ne butu murado ɲa. Nta tu. Wa su'alu thaminu, ke su wo segundi ɲa hayere. Al yatime, a do gigire. Mani ga différence na kuno. Al yatime ni sere be ha baga kara. Gigire, soni gan xanne kenne be ma ga kara. En tout cas, ku kumbange ngena tu kundo. Al yatime, sere be ha baga na kara. Gigire, sere be, masha Allah, wala quwwata illa billahi, a ma ga na kara. Yo, wagin ke, kenni sere be ga mi haba wariya. Al yatime la waɲini me, bi la waɲini me, a sare habe ɲondi, habe nga na kara, katta ga balahini, a toxo ɲani al yatime. Ni ma walla kitaben di, Hayatul Hayawan, lil Imamu Dimuri, rahimahullah, nanti sorondi al yatime soron karanga, sere be haba ga fatiyan. Gundu honun kumbange, hu nanu kudo dabanu kudagana, kunga daba be ma gana fati, ken ɲa toxoni al yatime. Kampinton kundi, kampinte be ma da haba ga fati, ken ɲa toxoni al yatime. Wa su'alu tasi'u, ke su wo kabundin bayi, bendati yaqqen na ngani an ga ma sabari, an daga kota ndatu. Keni warande ɲa ma. Al jawabu, jabe nga warande he. Ba ma warande. Lam yutalliq wa innama haddada. Ada gongo ɲa so ngana jaga sedi ɲa saxundi. A ma warande. Warande heti ke. Xa, i go maxa wa kumenun konno yaxaren da. Alla wa yaxaren gongono gongo xote. A na amma wara, amma kati waranden toxo. Amma sabari, ha? An daga moxo, an ta moxo tay. Walla ma honu ga ti yaxaren dangani. An ga na tante ke yaxare ya muku, an de ne ke ya muku. An pay daga na sa, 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 sa. Ɲa honin kanga, kebe ga linginda a ya ɲana, a ga lingandan taxunu ke ya di, a ga ma lingandan taxunu ke ya di, amman tampata ke yaxare. Wallahi, ke ga diga kuna, bone wan xorno. A ha ke maxa xoy ne yaxare ke wara keta. Yaxare ke duna bono, ala yaxara bono. Ku diganda mu maɲa. Alla wa yaxare ngongona na diga manda. A na makiye waranden, waranden ken na lima, dernière position wo ɲa yi. Hinu lagaru. Surtout an ga na ke digame ko an ɲaxen da ko xa gajampana, kusanti. An da pikir la so da nga. Hari ganda hari lingowa. Yaxare ke do ke digame kalla. Walla an ga na ko a ke nunjondi. Haradi te ne ganda me de. A da n ke ɲa hayi me yi. Xa an ga na ke digame ko a te nenjondi, te nenda ke mugu. An ga ko nada, nan tamma sabari. Daga ko tan danga. An da mara halla ɲaxe. Sehe ke mara ga na di te ne ke hayi me yi. An kusaro, an ŋalaxi, nan safandi a da. Gambe ngo na ti nan pasa nada. Manga ke me digame konno. An da labolla no. An da bada, bada, bada hammi kinai. Kuyeti golluwa. O maxa ku kahu o digamen. Walla ngama, kangama kere barisu, honne honne nan ŋalla. Illa ngana karanga o do karna, a ɲa xumbo gundewiya. Sere maxa jawo. Tongu, jabal lagare ɲalli, nabure ngabo, yaxunne wo, yaxare ngabo, xa kendi moxo su. Korna hinun daga moxon. Wa su'alu li asir, kesi wo tamundin pay, a do lagare. Fajirin jalle. I ga arajon cehendini i misiden noxondi. I na cehendini hane ya de fajirin kare. Na arajon cehendi. Awa, arabu kuna xara, ngana mo kati birenu. Ino kuyi me fatawa ke ray. Wallo muhadara yego. Wallo ga demi Rahmanu duron xaranga. I na ro arajon ŋa. I na cehendi fajirin kane honne. Kudo soron na ŋulli. Wo soro ɲaga de be kuta kenni. E gonta maɲa, e gonti fonday. E jina kenya ya gemun. Al jawab. Wonati axe kena ngani jabe. Jabe ngani kebe. Masha Allah la quwwata illa billah. A ga na ga nda de bidun kon dorono. Wara watini basuntay. Bo kiyene xo, na soro ɲa wulli. Wara wa keruno ayandi, wa ta'awanu ala albirri wattaqwa. Korna me dema Allah kannen do Allah mbatten kam. Ke hay xo xa ga da soro ɲa dema ingiri fajirin na maxa salliya. Basuntay. Arajo kena sehe. Walla e gonu mena kawandiro killunga. A ga na ganta soron torono, basu suntay. Kinda ta wi torono, xa maxa rajon cehendi. Xa da ɲa kudo xaniya dema, ingiri illi salli, a sagey torono, xa maxa dabari. Mani foni ngati xa ma dabari, parce que arajo ke xa ga sehendeni haqqati kebe, gillemma wajabiya ken paqqati koy, o fajiri makki ɲewo. Ma kundu heti. Fillandi, xa ga da salle ke xiri, sa suffit. Sere be ga ri, marhaba. Sere be ga ma ri, marhaba. A xibaare ŋa do Allah naxa. Sikkandi, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Ama, aw, addi, an ta xa kamma diya kuyay, nanti forcé ma hadama ngalli salli. Ay. Ma famo. Warabiyan, naxatandi, ngati gana i ga soron torno, xa maxa xa rajon jehendi. Soro yogonu, anta wasini, soro yogonu waɲini kanu kudi, subahan salle ma wajabiya. Xanda rajon lagandi leri, salli xillen kane. Leri nu hilli, no, leri, salli xillen kane. Soro awa saxa kanu kudi, ama wajabiya li salli jama kedi. Watte sabuda, xirisaxu sabuda, lojuru sabuda. Kun kama nun ken kombaga bono, i ga darni miside. Ke sabuda ngani, i ga ti xana wara, xana wara. A do sabu tumundi, amma xa fitna xana xa. Amma jare. An ke nga zoronga wanne ni kudo ingiri li salli. A ga ɲana fitna ma ɲayi. Anta mulli ngalla. A gana gembe salli xille ke. Sere be ga na alhamdulillah. Sere be ga ma alhamdulillah. An basangun dona malay. Ma ga ɲa soxi may. Walla ma ga ɲa gajam may. Misiden dunkonun naxa. Misiden dunkonun naxa nan xawa. An xawa i gana gaja. Indari misiden nga tan. Gajangen na hante a ɲeme. O maxa ille sabu ɲana, sabu be ga misiden callarun duru ngallame. Allah gano yemundi sahabay. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.